Spätstiet es daut emol soo, daut doa sent groote Steena en dien Läwen, waut tweschen die un dien Droom stonen doonen. Nu, dise Steena, dee kjennen veleicht veschiedne Dinja sennen. Veleicht es daut eent een Trubbel met eene Jesuntheit. Wie sajen bloos, wan dee Steen mol wudd rut von mien Läwen sennen, wan ekj doa rom kunn, wan ekj doa äwa kunn, dan wudd ekj kjennen aul dise Dinja doonen en mien Läwen. Ooda veleicht es Steen eent eene Persoon un du bätst rut un du sajchst: Gott, daut wudd mol fälen, daut dise Persoon nich en mien Läwen wia. Veleicht eent eene Famielje, eent bie de Oabeit. Ooda veleicht es Steen eent een Trubbel met Jelt ooda Schult, waut eena haft. Un daut sent soone groote Steena, wie seenen ons Wajch meist nich doa rom ooda doa äwa. Un de Froag es, wua es Gott, wan daut kjemt bie dise groote Steena en ons Läwen? Nu, de Jinja, dee hauden uk een groota Steen en äa Läwen. Un daut wia de Steen, wua hinja Jesus begroft wia. Nu, de Jinja un aul de Israeliten, dee hauden een Droom fa Jesus. Dee dochten, Jesus wudd een Kjennichrikj oppstalen hia opp dise Ieed. Dee wudden an erleesen von aul dise reemische Rejierunk, waut an bedrekjen deed. Un dee hauden een grooten Droom, toom een Dach met Jesus toop rejieren hia opp dise Ieed. Un daut es, wua dee wieda wajch too schaufen deeden. Un dan, wan Jesus es jestorwen, wia hee wia begroft, doa wia de Steen ver en sien Grauf hanjedonen. Dan wia dis Droom, waut dise Jinja hauden, dee wia verbie. De Jinja un de Famielje un aule Menschen, dee veloaren Gloowen aun Jesus Christus. Wan dee Droom wia jewast, met Jesus toop rejieren, un nu daut Jesus jestorwen wia, kunn äa Wajch nich rom disen Steen sennen en äa Läwen. Un wie weeten de Jeschicht, dan dree Doag lota stunt Jesus opp von doot. Un dee kjrieejen wada äa Gloowen trigj. Oba eenjemol ha wie uk dise Steena en ons Läwen. Un de Froag es, wua es Gott, wan daut kjemt bie dise Steena en ons Läwen? Gott, dee well met ons sennen en onse schwoare Tieden. Gott well han, daut wie sellen Jemeenschoft han met am, daut wie am kjennen aul onse Trubbels vetalen un hee woat doa sennen un hee woat doa horchen. Un hee well ons ruthalpen rut dise Tieden, wua wie sent. Hee well ons äwa dise Steena halpen. Oba eenjemol, wan wie bie dise Steena komen en ons Läwen, daut es eene Tiet, wua Jesus sajcht: "Ekj well han, daut du saust diene Uagen mol een Stootje auf dien Droom saten. Un ekj well han, daut du saust diene Uagen trigj no mie dreien un no mien Droom, waut ekj hab fa dien Läwen." Maunchmol es Gott sien Droom un ons Droom veschieden. Un daut es eene Tiet, wua wie kjennen no Gott kjikjen un kjikjen en ons Läwen nenn: Gott, waut west du werkjlich von mien Läwen? Veleicht sent doa some Dinja, waut ekj mott endren. Veleicht mott ekj some Endrungen moaken bie miene Oabeit ooda de Menschen, met waut ekj toop sie. Veleicht es daut eene Tiet, wua wie kjennen kjikjen en ons Läwen nenn un Gott froagen: Waut kjenn wie endren? Wua saul ekj miene Uagen hansaten enne Städ, daut ekj daut opp disen Steen nopp doo? Un ekj well die bloos Moot toospräakjen, waut es de Steen en dien Läwen? Gott well met die sennen en dise schwoare Tieden. Gott well die ruthalpen un äwa de Steen halpen. Oba wan wie no ons Läwen kjikjen, wan wie Gott froagen: Waut kaun ekj endren? Wua fält mie aun to schaufen, daut ekj verbie de Steen kaun komen? Ooda waut fa een Droom saul ekj endren, daut et dolla opplennt met Gott? Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube. Schekj dit Video rom no june Frind un Famielje. Un wie seenen ons näakjste Wäakj.